Дейтін басақ, міне кей құлағы. Ай десе аузы бар, күн десе көз бар. Сіздерден ауымай қаған яғды, айтылған айтарында сіз. Сіздердің болашақ келіндеріңіз. Осылай деп жатамыз. Ал десе, құлай енді генерал жеңгесі бастаған. Сәмен енді найман жеңгесі қоштаған. Жалпы, сұрғасын кәріге, салғысы баяқ кәріге. Қол шапалақтаулар басын дейміз. Сен мәңгі есің. Бүгінгі Жұмабай ағамыздың шаңырағына кеткенден соң Зұқырадай мамаңыздың көресің ғой тәрбиесін дейін болса. Енді бақыты ол қарындасым. Енді ше, мұнайында жастарға деген батаңыз болсын әке. Әнке. Енді келісіздер тұғы.